Atomic Beats. There's always somebody who really wants to make you fall, but you can rise above it all. Don't listen to the lies that try to make you feel so small, 'cause you're a hurricane and you're riding through the storm, riding through the storm. Koniec z samotnością, żegnam złe wspomnienia osób. Znów słyszę w moim domu odgłos suszarki do włosów. Znalazłem sposób, to na szczęście recepta. Postarać się żyć z kimś naprawdę nie od święta. Ta achillesowa pięta to skończony epizod. Nie biegać za wieloma, tej jednej szczęście przysiąc. Spokojniej żyjąc, wiele radości doświadczasz. Wciąż piesz się w górę, zamiast na dno się staczasz. Kiedyś w rozpaczach życie brazylijski serial, przy którym M jak miłość to najwyżej komedia. Ja jeden, ty jedna, warto było marzyć. Warto szukać tego szczęścia i czekać na nie. A jednak życie bywa piękne, spróbuj dostrzec pozytywy. A że czasem jest kurewskie, gdzieś tak powiem dla skrywy. Sprawdź to człowieku, bo to dobra zaleta. Zmienić się z gówniarza w dojrzałego faceta. Kobieta, która nie będzie narzekać, a jej kredyt zaufania dla mnie droższy niż moneta. Wiem, nie jestem łatwy, zbyt często neurotyczny. Wcześniej bardzo często osiągałem stan krytyczny. Wampir energetyczny to już przeszłość, że tak powiem. Przy tobie mam powody